Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja báiyaindóre ibá de Redmi 11S, Xiaomi mobailor uggúa kompanir mobail. Ibá fuainde lok félaiyé, ibá keéngorí kúla forer. Ibár bútore zedún data, foto, video ókkol asé, ín beggún haçi zaibói. Te haçi zaileyó ibáre toóu ibáre lager hísafe hámaha kúla forer. Duane dane zaiyóre 50 thiañ, 100 thiañ diyattún aró nize kucíc goríba yián bon goríbolla. Tóile eçé gottú asé de ibá óiye de power button, ibá óiye de power button, ibá óiye de volume button. Ibá uoror dhák, yián nisor dhák. Tóile uoror dhák yián sibi dóriba, button ibá sibi dóriba. Tóile añára sai mobail ibár halotóre. Ehón yiántu enkúlto saile nokúler, thala foijjé de yiánolla. Tóile yiántu diniyan engorí sibi dóriyum. Tóile button ibá ehón bon goríbar, kúlibar diyan option aiccé, añára mobail yiántu bon gorí féliyum. Button asé de ibáre uottú sibi dóriyum, nisor button ibá sibi dóriyum. Tóile uoror mazé sibi dóriyóre ehón ki kúla aiyé tuáñra dekíba. Te ehón button lofélaiyí, uoror matá sibi dóijji, volume button sibi dóijji. Tóile ehón añára yián mazé dekídde diyan tinnán option aiccé de báiyaindé, gom gorí ót foónne, gom gorí clear gorí ót foónne, diyan tinnán option tuáñráre deháito sailé yián ekka ekka dehá zar fán lage. Tóile eçé ehón añára ibáre larasara goríyum de, uoror volume button ibá loi larasara goríyum de. Ehón yián mazé aiccé de robot, yiántu ar nise laimmi. Nise lamiyóre yián mazé ela power button loiyóre sibiyum diya. Power button sippi, te ela ehón nisottú arekkán diyan option aiccé de dekónne. Tóile ehón nisor ibár mazé añáráttu ar wipe all data. Tóile yián mazé añáráttu aforer óde óde button ibá loi tulíba, lamaiba. Ibá loi okay diba. Tóile ehón aiccé ar, tóile ibá ehón añára yián mazé data mazé sip di. Tóile ehón hámaha cancel diya foille cancel ói zaibo. Tuáñráttu confirm gorá foille yiántu sibiyóre okay, power button ibá loiyóre confirm gorí diba. Tóile ehón tuáñr mobailor mazé zeto kessú data ókkol, video ókkol, foto ókkol, ze honó kessú jinis accíl, hín beggún ehón haçi giyé goi. Te ehón back to menu leká aiccé de yián mazé añára sibiyum. Mobail kúliyóre ailé acá gorí beggúne dekíyum. Te ehón minit time lager. Yiánolla ze honó báiyaindé goríle boddac goríbar kucíc goríba, 2-1 minitor bútore te óiya noóiya nosibiba. Ehón yiántu lagatar, ehón eçé arekbar tuáñr mobailor account mager. Te ehón ibá keéngorí diba tuñí? Tuáñrttú ibá asé né? Mobailor mazé zodi tuáñr mobail nombor loi verify gorí rakó de óile tuáñrttú ibár password di za foribó. Yá ekkán mosibot. Yián mosibot kiyólla hoiyé de, mobail ibá eçé uggúa Xiaomi kompanir uggúa ki asé, account asé. Híba kúla gil mobail ibár mazé. Eçé dekónne 62130 ibá óiye de mobail ibár assistant nombor. Tóile ibár password uggúa asé, mobail nombor ibá diyóre kúla gil de. Te ehón password ibá zodi tuñí di nofaró, tóile yá mosibot. Tóile ehón password ibá añáttu asé hísafe añí talac goríyóre dir. Ehón ibár jinis báiyaindóre clear goríyum de, ze honó mobail tuáñr zodi special mobail zodi héndilla buzó de óile mobail híbare tuáñr mobail nombor diyóre verify gorí rakíyo. Boóut dhoil ibáre verify code nombor híba diyóre Xiaomi ID ziyán asé yían banailam de, register goijjílam de, yían loiyóre ehón password donor baade mobail kúille. Tóile ehón añára mobailot English, Arobi, Arobi Tarobi loiyóre dur suzuk no óibo, yían English loiyóre, yían óile Amerikar íba loi, honóggua loiyóre decide goijjí niya. Tóile Saudi Arabiyar mazé niya, tóile yíantu zaiyum niya, tóile yíantu tick mark di dilam niya, tóile yíantu next. Tóile yiántu check again, doroza kúli diri, acá gorí wifi connection kúli di. Te ehón yiántu skip gorí loi farir. Te báinde mobailor zodi kúlto sodde, ehón yiántu next, yiántu areggwá next sibilam. Tóile ehón yiántu arekbar next sibilam. Tuáñr mobailor mazé ze kessú jinis asé, híinoré tuñí endilla wapes aníbolla sodde óileyo aní faribá. Tóile añára yiántu wapes añár ziín accíl, híin yiántu wapes aní farir né nofarir yián saiyum. Ehón mobailor mazé verify email add goijjílam, honókkan estemal gorí sai eçé. Acá gorí kúille. Toi tuáñra password tuáñrar zibá asé íba tuáñra estemal goríba. Tuáñrar password. Tóile yiántu añára nisor mikká zai active. Tóile ehón kissú diya no foribó, kintu skip gorí zaigói. Continue. Next. Agree beggúlun. Ekkún agree. Skip goríbar nái. Yiántu no thanks or mazé sibiyum. Tóile yiántu añára next or mazé sibiyum, agree, accept beggúlun. Toi eçé title or mazé kissú goríbar nái, beggúlun okay. Te ehón ibá óilde classic goríba né náki ibá goríba, honnúa goríba, tuáñr mone zibá sai, ibá dile ibá, ibá dile ibá, ibá loiyóre soliyum, tóile añára sai. Manúic ókkole buzíto de, iPhone or mazé fare de jinis yián, oinno Android or mazé no fare, héen ekkán buzíto. Tóile ehón zehón Android or mazé verify híba rakíle tuáñr mobail íba honó októr mazé honódin honikkáye sur goríyore loi zaiyore faida hásil gorí no faribó. Hotá buijjó né? Tóile acá gorí mobail kúille. Te especially báindor ekkán jinis dahái añí, zehóno báinde, zehóno mobail Android estemal gorór, tuáñrar fottí mobailot mazé asé. Yián deikkó niya, Xiaomi account. Ibá zodi tuáñra Samsung estemal gorór, zehóno kompanir mobail tuáñra use gorór, e jinis ibáre zodi tuáñra gorí rakíle, honódin tuáñr mobail sur gorí loi zai estemal gorí no faribó. Añár foto verify goijjá asé, ibá óilde añár Xiaomi account number, ibá óilde añár mobail nombor, nombor ibár mazé verify code aibó. Code híba tuñí zetún di no faro, etún mobail ibáre tuñí estemal gorí faron muckil asé. Zehóno kissú gorí faribá, tuñí mobail híbare use gorí no faribá. Fottí báiyainde mobailore verify gorí rakíba. Añí ibá verify gorí dilam hísafe, ibá añáttu kúlibar cót mazé yó account ibá diyóre kúla foijjé. Bout kissú donor baade kúlileyó, lekin account ibá zetún añí Xiaomi account ibá no di etún añár mobail ibá kúlte muckil asé. Ziyánor zoriya account nombor ibá di baade kúli faijjí, nombor ibár mazé uggúa verify code di feçáiye, code ibá zeéñtte di faijjí, héeñtte mobail asanir sáñte kúli faijjí. Étolla fottí báiyainde, fottí mobailor kompani Honor asé, Xiaomi asé, héndilla Samsung asé, zeto dhoilla kompanir mobail ókkol use gorór, tuáñra hámica fottí kompanir, mane, ibá kompanir loi taalluk goré dé. Ibá ze giróse banai di raikké, hítar sóiyi sóiyi óile kúli dibó, noóile mobail ibá eddur táki zaibói. Sur gorí ar estemal gorí no faribó. Asanir sáñte báiyainde mobailor mazé uggúa lock uddúa no de, otometik estemal goré. Ziyánor zoriya mobail átottú zaile goi, sure loi zaile goi, sure faida hásil gorí fare.